Lungdam in ah tuni tak biakpiakna hong paite khempeuh Pa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Zani tak a gen dinga kilawm khat, ko nupa nuntakna dinga Salom Zomi Baptist Church in ah DAI tungtawn in ah nong thapiakna uh ci ni in ah, a diakdiak in ah ko kei senior consultant kici in ah, senior consultant ciang pen a khasum ding zong ko le ko a kizong tawm lel hi in ah, a yangin ko hih gama kong zin uh hang, kuama kiangah sum le pai ngen ngei loin Pasian in kizoppih ding a hong deihte hong kizoppih lel ding hi cih lungsim tawh ki-om in ah, no Salom pawlpite in ah DAI Zoom ah tua bangin ah thapiakna nong khaksak gige man un ah, kei adingin zong a mimal taka zong angtanna lianpi kinei in ah, tua ciangin ah ka Zoom te uh zong lungdam mahmah hi cih tua kong pulak kholh nuam hi in ah, tuni takin zani taka sapna hangah a mailama pawlkhatte nong pai lai un ah ka lungsim ah tuni tak hun ah ka gen nop hong suak ahih manin ah hih kammal Ezekiel sunga tua thu gen nuam in ah Ezekiel a lian 47na, Ezekiel a lian 47na a neu 1 panin ah 12 zo tua mun na na sim ni in ah, Thupha Lui cih ding ia, lui luanga tua pen Thupha Lui hi takpi hi cih, tua thu ka lungsim ah om hi. Ezekiel a lian 47 hong sim ning in ah a neu 1 panin ah 12 zo, tua sim suak ding hi hang. Ezekiel in a mangmuhna cihsak ni in ah, biakinn pana a luang damna tui ci in ah, a thulu zong kilet a, a neu 1 panin ah, tua ciangin biakinn lutna kongkhak ah hong paipih kik a, biakinn kongkhak sangkil nuai panin tui luang a, hih lai kammal pen a leh nading bangin kilet, manin kilet kha leh, biakinn sangkil nuai panin tui tak keuhkeuh a cih ding hi. A tui pen amah a luang hi loin a tak keuhkeuh bek hi. Tickle si maw? A tak keuhkeuh a, biakinn ngatna nisuahna lamah luang sukin biakna tau leitaw lam panin tawnsuk hi. Tua ciangin mipa in leilu lam kongpi tawnin hong pusuahpih a, nisuahna lam kongpi pua lamah hong paipih hi. Leitaw lam kulhpi ah tui hong luangkhia hi. Mipa in tehnapi ciang tawi-in a tui luanna nisuahna lam tui 1000 ciang dong tehsuk a, a tui hong ngaptansak hi. A tui pen siakmit ciang bek thuk hi. Tua ciangin tong 1000 ciang mah tehsuk leuleu a, tua lai-ah a tui hong ngaptansak a, a khuk ciang tum hi. 1000 ciang tehsuk leuleu a, a tui hong ngaptansak a, ka kawng ciang tum hi. Tua ciangin 1000 ciang mah tehsuk leuleu a, a lui thuk lua ahih manin ka ngap zo kei hi. Thuk lua ahih manin a tui i pek loh buangin kikantan zo lo ding, kikantan zo ding hi lo hi. Tua ciangin amah in, Ezekiel aw, hihte khempeuh hoih takin ciamteh in, hong ci hi. Tua ciangin mipa in gun gei mah ah hong paipih kik a, tua lai mun ka tun ciangin a gun lang nih tuakah singkung tampi po ka mu hi. Amah in kei kiangah, hih tui pen nisuahna lam manawh gam sung nawkin Jordan kuamah luangsukin Si Tuipi sung tung hi. Si Tuipi a tun ciangin hih tui in tuipi pen tui siang suaksak hi. Ahih kei leh Si Tuipi pen tui siang suaksak hi. Hih thu a luanna mun peuhpeuh ah, hih lui a luanna peuhpeuh ah nuntakna ganhing namkim le ngasa tampi om a, hih lui in Si Tuipi tui siangsak kikin a luanna peuhpeuh ah nuntakna omsak kik hi. En-gedi kuam panin Eglaim khua ciang dong, tuipi dong ngasa bengte in tua dungah ngen zalin pho keu uh hi. Mediterranean tuipi sungah ngasa om zah mah bangin ngasa tampite om hi. Ahi zongin tuipi dungah om nawnglakte le bualte ah tuite siang lo ding, a cikkhuk ding tua ci a om lai ding hi. Hih gunpang tuaka a gah nek ding singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte pulh ngei lo dinga, a gah tawh a kilawi ngei lo ding hi. Biakinn panin a luangkhia tui ngah ding uh ahih manin khasimin a gah thak gah tawntung ding hi. A singgahte an hi dinga, a tehte zatui-in kizang ding hi, hong ci hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah tua thupha luanna lui cih, thupha luanna lui cih tua gen nuam hang in ah, a mapi dan in ah, hiah innkuan maan hong lak nuam ing in ah, October 21 ni in ah Topa thupha tawh ko Ginsian Mung le Rodi Zalian Sing kitenna hi in ah, Lamka mopawi na na nei in nungkum in zong lak kha nung in ah, tua khatna innkuan maan kong lah nop hi in ah, a nihna nungkum mah in ah hiah Wisconsin ah ka tunu, ko unau a a neu pen nu i tanu in ah Mikangte khat tawh kiteng in ah, Pasian hehpihna tawh amah zong Lai Siangtho sin, pastor sem ding, tun zong internship ah pastor a sem toto hi pah in ah, tua lopna midang pai man, pai thei lo ahih manin ko innkuan teng va pai e. In ah tua ka tunu khakna Rodi in lasa in ah ko tua a va kihel thei hi ung. Hih pen innkuan maan khat hi in ah, tua banah hih tutung tukum in ah inn lam naute a diakdiak in ah Toshi le Katie pen inn hong ciah in ah, kha khat tang Guwahati ah hong om in, Katie in ah aman NGO ci ni in ah, Christian NGO lakah ama huh theih nading pawlkhat Dimnu in ah na na saipih in ah, tua va huh thei in ah, Toshi tawh inn hong om uh ci pak ni in ah, kal thum tang khawng hong om in ah, tua pen Rodi le Daniel zong Delhi pan in ah zan nih giak ding maw khat in ah hong ciah vingveng in ah innkuan maan kizaih hi ung. In ah hiah a mai-a tu khiukheu pen ka nu hi in ah, ka nu kik uh hi a, Pasian in ah hong piak hi in ah, amah kum 75 khawng a pelh ngei lo. Tua tan a ka khawlsak den khat uh hi in ah, mi nong dot ciang 75 khawng hi inteh ci in ah, a tung ka pelhsak ngam nai loh khat uh hi. A kum ding zah kiseh thei lo ahih manin ah, amau ut le naute lametna kum 75 khawng, kum nih kum thum khawng ah a cih manun tua pen ahi to den khat hi. In ah tutan an hong huansak zo, inn hong kepsak zo in ah, tua bang in ah aman inn a na kep manin ko zong zin thei. Ko mi thum, nu tawh, Dimnu tawh Guwahati ah apartment ah om in ah, Daniel le Rodi pen Delhi ah om in, tua ciangin Toshi le Katie pen hiah Albuquerque, New Mexico ah om in, Pasian in ah tua bang in ah mun thum ah hong omsak a, Pasian in phasak leh tukum sung in ah Daniel le Rodi pen Europe ah hong om kha ding in ah, Switzerland ah, tua hi leh continent thum a om suak ding ka hi ve ua, ko pen Asia om hi ding, naute pen Europe ah, tua ciangin ah North America maw, tua pen ko innsung thu hi in ah, Topa hehpihna tawh ka tanute uh Topa in ah thungetna gah a hong piak ahih manin ah, amau Pasian itin, Pasian a ding mah a nungta nuam, tua bang hong pia ahih manin ah, ka van uh zangin, tua bek hi lo in ah, ka kizopna uh pen lungdamna thu mah tawh a kizom ka hih manun ah, tha ngah mahmah, lungdam mahmah hi ung cih tua kong pulak nop hi. In, ahite mah zong thupha lui luang cih pen tawh kituak mahmah ka sa. Thungetna tawh i zon, thungetna tawh i nget, Topa mah in ah hong dawng in ah, Topa in a hoih penpen ding hong gelsak a, ei nuntakna ah en i theih loh tampi om in ah Topa in ah a pha pen hong bawlsak hi. In ah hiah A.W. Tozer in ah a gen ka deih om in ah, bang gen hiam cih leh, oh, sorry, kan kha hang ei. Hiah A.W. Tozer in ah Kha Siangtho pen, Kha Siangtho nasepna pen tuhun ciangin ah za a 95 biakinn sung panin, pawlpi panin kilakhia ta leh, za a 95 kilakhia leh, nga bekbek tawh om leng zong, tulai pawlpite in kiphawk vet lo ding hi ci ve man. A om loh lam kiphawk lo ding hi. Ahi hangin thuciam thak lai-a Khristiante in ah tua bangin kilakhia ta leh, na khempeuh khawlcip ding hi ci ve, amau nasep khempeuh. A hang bel kha nasepna vive tawh nasepna ahih manin ah amau bangmah sem thei lo ding hi ci. Tulaitaka i Khristian nuntakna, Pasian nasepna, tua kha sung nasepna, tuni takin zong tua lam lungngai khawm in ah, kei ka nuntakna Topa in ah a thuk zaw a kei hong zang nuam hi in ah, bek loin i nuntakna Pasian in ah, dena i lasak, a siate zong aman a pha hong laihsak a, i mailam a gelna i cihte zong ei gel hi loin aman gel hi mawk hi ve. Ei pen in ah lamen pong lel in ah a taktak a gel a tangtungsak ding pen Pasian ahih manin ah, tua Kha Siangtho tawh tuni taka eima nuntakna bangci a kinawk i hiam? Kha Siangtho tawh kinawkna tawh kisai in ah leh, ahih kei leh ama a dimna tawh kisai in ah tam lo na na gen ding hi hang. A beisa hun ah keima mimal a ka tuahkhak khat tawh pan ni in ah, Chicago ah Zomi khangnote in ah kei thugen dingin ah hong sam in ah, 2011 kum hi in ah, August kha hiam khat hi in ah, tua pen Chicago ah tua khangnote tawh nitak a Bible study amau kikhopna ngeina ah kei thugen dinga hong ngak uh ci ni in ah, tua pen kei tu in ah amau lasa e, biakpiakna lasa sa in, tun i hun pat nading, ci leng i hun thugen pa sap nadingin ah la khat sa lai ni ci in ah, tua la pen Huhpa hong pai khin ta cih la kisai ve. The Comforter has come. Kha Siangtho pen hong tung khin hi. Maw, hong tung khin hi cih pen kisai ve. Tua la pen in ka lungsim bang ciang zen hiam cih leh, aw, Topa nang hong tung khin hi gige. Ngak ding hi lo, hong tung khin hi gige. Ei kiangah om hi gige ta cih pen ka lungsimah telna, a siang taka telna khat om in ah, tua ciang ka khe panin ah Topa in ah hong lawng a, tua bangin ah ka pumpi ah ka lu dong ah hong lawng e. Nau, tua khangnote in bel la sasa lelin, kei pen tua kha in ah hong lawng e. Lamdang mahmah tua experience tuampi khat ci ni in ah, Pasian lawn cih pen ka tuah khak zeuhzeuhna ah tua a tuam mahmah khat a lawnna hi in ah. Tua pen a lamdang mahmah pen nitak in ah kei bek a lum hi in ah, hotel khat ah hong giaksak uh in ah, ka lungdam lua hi lel. A cih nading om loin ka ummawh danin zana ka ihmut ciang zong nui leng kilawm e. Nui leng kilawm maw. Bek loin, Topa nang ka kiangah om hi zen, kei tawh om khawm hi zen cih pen maw. Tua telna bek loin ka ci lum ahih manin ah, AC nuai-ah puan silh lo a, zanpuan hong kipiate silh lo a, tua ci a lum e. Experience tuampi khat hi. Pasian in ah ei nuntakna ah hong lawn dan tuam ciat a, tua pen kei a dingin ah a lamdang ka sak mahmah khat hi in ah, Topa in ah tua bangin no nuntakna ah zong Topa in hong lawn hun om toto ve. Dena i lasak nong tel cih pen ah zong kei hong lawng ngei gige hi ve tua lai in ah. I nuntakna ah Topa in ah hong lawn dan khat a tuam om toto ahih manin, tuni takin ah tua tawh kisai, Topa lui tawh kisai thupha lui a nak thu gen ding hi leng, a nak pen Jerusalem khua a om hi dingin kigen a, sorry, kan kha hangin ah, kimek toto pah hi. Ok. Jerusalem khua om hi dinga kigen in ah, Jerusalem a pana tui luang om lo ei ve, tua banga lui luang om lo hi. A diakdiakin biakinnpi sung pana a luang om lo hi. Hih lui pen lui mawkmawk hi lo in ah, a lamdang lui, supernatural maw. A nature a piang hi lo, lui ngeina luang hi vet lo. Pasian in ah muhkholna tawh a luansak lui hi in ah, tua lui pen Lai Siangtho dan in ah en ding hi leng, Topa lui, Pasian lui, bang hang hiam cih leh biakinn sung pan a nak pen biakinn sung pan a kipan hi ci maw. Tua bek hi lo in ah, i Lai Siangtho i et leh, Lai Siangtho in zani taka i genna mun tawh zong kituak in ah, luituite, ahih kei leh luituite luangsak in, note sung panin ah luitui luang ding hi. Mangmuhna ah zong lui luang mah, luitui mah gen kik in ah, tua lui gei-ah singte po in, a lang tuaktuak ah po in ah, tua sing pen gah gige a, a hun pelh lo a, tuate, tua sing gahte pen mite in nek theih dingin gah gige a, tua bek hi loin Mangmuhna sungah zong a tehte dam nading hi ci e maw, Lai Siangtho in ah. Tuni in ah bang gen nuam hiam cih leh, a nak pen Pasian a hi. Tua khatna i gen nop hi. Tulaitak ka sianu, kei a ding ka professor nu pen Doctor Mary Wilder kici in ah, aman a Facebook tawh hong hopih thei lai hi. Amah bel a guh, a khe guh kitan kha ahih manin amah teek mahmah ta in ah, a yang a teek hangin ah, a lamdang mahmah khat hi in ah, amah tawh ka kikhen ding un ci pak leng, sang ka zawh ka ciah ding ciangin ah, aman a bang ci hiam cih leh ka khut hong len in ah, hih leitungah i kimuh kei leh maw, vanah ka address hong pia ning ci e man. Vantungah ka address hong pia ning in ah, tua lai-ah kimu ni ci e. A tua pen bang hong gen hiam cih leh, vantungah lui luang gei-ah singkung nam tampi om a, tua singkungte gah gige a, a gahte kinek theih ci ahih manin ah, kei pen hai phungah na om ding hing ci e maw. Pakistan a surgeon a, amah doctor surgeon hi in ah, Pakistan a kum 20 val Pakistan a mi at a a om, tua lai in ah Pakistan te i hai lim dan ka thei hi. Hih America haite pen lim vet lo e ci e ve man. Hihte hai hi lo hi a ci e ve man. Tua i nekte khawng, ka laisai a taktak a hai hi lo hi. A yang Pakistan a pen lim mahmah ahih man vantung a lim zaw lai ding hi. Tua ahih man kei tua hai phungah na om ning in ah, tua lai-ah kimuh sawm ni hong ci e. Pasian huhna tawh hai phung ngak nai lo kei ve maw, tun zong message kikhak lai e maw. Lai Siangtho sungah hih lai-a Ezekiel mangmuhna pen, hua Piancil, sorry, Mangmuhna a lui tawh, a lui gei-a singkung om zihziahte tawh zong a kikaih ahi ve. Tuni in ah a taktak a lui va luangkhia hi lo in ah, Jerusalem pan a lui luang a, a diak a tua nisuahna lam a luang cih bang om lo hi. Ahi zongin ah hih lai-a muhkholhna pen in ah leitung a paipaina ah tua lui pen dam nading ahih manin Ezekiel in tua lui mukhol hi. Tua khatna i gen nop hi maw. A ban i pai thei hiam? A lui nawkna ci ni in ah, a course maw, lui a nawkna munte cihsak ni in ah, a neu khatna ah zong nisuahna lam ci pah ahih manin ah, nisuahna lam ah tua lui luang a, tua ciangin ah, tua nisuahna lam pan a a luang pen bangteng a luang hiam cih leh, i Lai Siangtho i et leh gamkeu lak a luangsak e. Sehnel lak a luangsak e. Maw, a omna mun pen sehnel lak a luangsak a, tua sehnel mun pen barrenness, Bangmah om lohna ahi ve. Barren cih ciangin ah a hawm bek, bangmah om lohna mun hi a sehnel i cih pen. A nihna, sehnel in ah tua munah bang om lai hiam cih leh, a tuite, a tui a kituak masate, si tuipi khawng tawh kinawk ahih manin, a tui pen na al lua in ah kha vilvel ahih manin, gam keu in ah, a luanna tua lui luanna lam i et ciangin ah na nih nawk a, a nawk nihte pen khatna bangmah om lohna, bangmah pian vet lohna. Ute naute, thu ngenngen bangmah piang lo. Bek loin nuntakna zong kha mahmah nuntakna. Tua bang lakah luang ei ve hih tui pen. Tuni takin zong na nuntakna uh maw, hawm na kisak uh leh, bangmah lawhcing lo na kisak uh leh, na nuntakna uh pen barren, gah nei lo na kisak uh leh, tua bangci ding e, Pasian in ka thungetna hong dawngin lamdang piang e i cih ding a om kei a ahih leh, tua lui pen tuni tak na kiluansak ding kisam e. Na kinawksak ding kisam e maw. Topa, ka nuntakna kha vilvel ka sak tam lua, ka maisak zawh loh tam lua. Ahih kei leh kei mahmah nangawn zong kimaisak thei lo. Mi pawlkhat pen midang maisak zo mah e. Ahi hang amau sepkhelh bang kimaisak thei lo bang om e. Ahih kei leh a it penpente sepkhelh khawng maisak thei loin nuntakna kha a sa vilvel om e. Tuate sung nawk ei ve tua lui in ah. Tuni in ah Pasian kha in ah bang nawk hiam cih leh gahsuah lohna mun nawk e. Maw, gahsuahsak e. Tua mah bangin ah khatna munte nawk e. Tua munah khumna tawh paisak e maw. Nopna tawh, daihna tawh paisak ahih manin, tuni takin ah na nuntakna uh ah na na en le uh cin, gah pha nuam bek hi lo. Tua tui a luanna munmun pen damna tung ahi ve. Amah a lui pen, a tui pen damna tui ahih mawk manin ah, si tuipi a nawk ciang zong si tuipi pen siangsak hi ci Lai Siangtho in ah, damsak hi. Bek loin si tuipi ah ngasa om vet lo pen nga tamsak mahmah hi ci hih lui in. Tua hangin ah tuni in ah ute naute, Topa, hih lui pen kei nuntakna ah hong luang henla, ka nuntakna keu pen, ute naute, a keu pen nomna hong pia in, bek nomna ciang bek hi loin tui hong phulsak in, kei ka nuntakna hong dimsak leh cih tua i lunggulh ding lametna tawh tuni tak kong gen hi in ah, Topa in ah hih lui hangin sehnel gam damsak a, sehnel gam pen nop zungzung e cih nading om lo in ah, kei nih vei sehnel ah zan nih giak kha in ah, Egypt pan a tua Israel mite in ah nidang lai-a a zotna uh a lampi ci ni in ah, tua zui in ah ko bel jeep tawh pai e, jeep tawh pai hi in ah, tua sehnel gam ah zan nih giak e. Sehnel gam ah giah cih pen baih lo hi. Amah sun ciangin sa mahmah a, zan ciangin vot mahmah citciat hi. Zan ciangin tua sleeping bag tawh kilum in ah i gawl ciang a zipper kikai to in, bang hanga hih ciang kikai hiam cih leh tua aikam i ci ding hi a, scorpion pen sehnel gam ah tam citciat ahih manin ah, amah in ah tua zan ciangah an zong a vak ciangin ah tua bangin kikilh kei leng, amah tua a vang ah lutin tangkhial leng hong kei ding hi mawk e. Tua bang ahih manin mai, tua bangin kigiak hi. Dai leng ding bang i pai ciangin pai pai leng zong kimumu lele. A dai leng buk ding a tuam om lo ahih man, pai pai leng zong i lawmten hong mumu lele. Tua bang lakah maw, tua bang lakah zan nih giak e. Tuni in ah tui i manphat dan khawng maw, tui i manphat dan khawng, lopa hing, singteh hing manphat dan khawng, sehnel gam ah i om ciang en tel lo e. A hiang sehnel gam ah i om ciangin lopa khawng, sing khawng, a hing peuhpeuh manphat dan khawng kitel mahmah e. Tua ahih man tuni takin ute naute, hih lui pen ei lamah hong luan nak leh, ahih kei leh a luan ding i phal nak leh, Topa in ah ei a tua gahsuah lohna mun teng hong nawk ding a, ei a a kha i sak teng hong nawk ding a, ngasa tampi omna, gahpha, sing zong gahpha, a tui sungah zong ngasa tampi tua bang a omna a suaksak ding lui hi. Tua hangin ah eima innsung ciatah, eima mimal ciatah, hong luang o Topa, kei ah hong luang o, cih tua thungetna tawh i na ngaih ding deih hi hang maw. Inah hih lui tawh kisai inah i gennop a banah en ding hi leng thu li khawng om hi. A lian mahmah thu li khawng ci ni inah, bang hang hiam cih leh khatna, tua lui pen lui dang pana hong zom inah a tui kibehlap cih khat zong om lo hi. Lui dang pana tua lui luang pen hong zom inah a tui pen kibehlap ta cih nading khat zong om lo, feeder om lo ahi ve. A ka om vet lo. Amah bek a luangin, ama luanna nah paisuak lel hi, khatna maw. Tua bek hi lo inah, i Lai Siangtho i et leh, a nihna, sorry. A media pen i um mawh sang hong nak tai zaw inah, laplah leng kilawm ei. A bul mah pan inah tua. Ok. A banah mek ni maw? A pai hia khat. Ok, hi tan a, oh, sorry. Yeah. A banah mek ni maw? Amah damna pai hi ci ei ve. A luanna na damna pai. A tui ngiat pen damna tui hi in, a lamdanna pen a kibehlapsak ding tui lui dang tawh kizom vet lo. Tua lui pen in a dangte tha la vet lo. A lamdanna den ciang tawm khat hi zawh ciang gen ni inah. Aman ah lui dangte tawh kizom hen la hi leh amah a tui pen a tam mah ding hi cih thei e. Ahi hangin ah la vet lo. A nihna, a luanna na damna om inah. Tua bek hi lo inah a thumna, a paipaina nuntakna piangsak e. Damna nuntakna piangsakin, a site nungtasakin Pasian nasepna tua hi mawk ei ve. Pasian inah Ezekiel kiangah zong hiah, tua i simna mun 38na, Pasian in Ezekiel kiangah guh omna zang sung musak e. Ezekiel hih guhte a nungta thei diam ci mawk ei ve. Topa nang na cih nak le nungta thei ding hi ci ei ve man. Tua hi leh nungta thei ding cih leh huih samin ci e maw? Pasian huih hong nuntak ciang tua guh teng khempeuh mihing hong suak a, galkap suak e. Tulaitak leitung i et le maw, pawlpite khawng guh keu vive hi leng kilawm. Bangmah sem zo nawn lo. Biakinn khenkhat bang a kikhawm ding zong om nawn lo. Europe a biakinn khenkhat bang kizuak hi ta. A kikhawm ding om nawn lo ahih man. Tuate guh keu vive hi ta hi ve. A tua sung mah Pasian huih a nun ding kisam e maw? Pasian huih nung le maw tua guh keute galkap suak ding e. Na lamdang sem thei hon suak ding e. Tuni takin zong ute naute ei nuntakna ciatah tua lui tui hong luangin eimah tua lui tui ah hong nawk khak, tua lui tui ah a bual i hih khak leh ei ah zong nuntakna om ding e maw? Nungtate hi ding i hih manin ah. Tua bek hi lo in ah tua ah gah khawng, freshness, no suahna khawng tua lui in ah hong pia ding hi gige. I Khristian nuntakna pen na pianthakna kum 30 hi thei, kum 25 hi thei. Ahi hang thak sitset nuntakna nisima hong pia nuam e man. Ei ah pen lui thei lua e. A lamdang mahmah pen pianthakna bang i gen ciang khenkhat bang kum 15 hi ta, khang tuan lo. A kum 15 a tunna ciang mah na khawl dide hi leng kilawm maw? Tua bangin ah tuni in ah Topa in ah kilamthakna, ei nuntakna, no suahna, gah suahna, a thak nisim ahih kei leh kalsim bekin ah Topa in hong pia nuam na hi. Tua ahih man hih lui pen lui lamdang hi. Tua tuni takinah ei nuntakna ciatah ki-en ding hi leng, aw Topa, nang lui pen gahsuahna hi a, nang lui pen nuntakna hi a, nang lui pen nosuahna, kilamthakna, tua ah kei zong hong bualsak in, tua sungah kei zong hong kihelsak in ci leng, lunggulhhuai mahmah. A lui luandan tawh kisai, hih lai mun ka lim gen nopna mun tak hi inah, a lui i force, a thaneihna tawh kisai maw. Bang hanga tua lui in tha nei hiam cih leh, sorry, khatvei hong bawlsak kik o leh, a lungdam lo zong om cihna hi, hih bang ciang. A hang bel Pasian kha khawng i gen ciang a lungdam lona tam mahmah hi ve. Inah hih lui pen a tak keuhkeuh a kipan ahi ve. A lamdanna tak keuhkeuh ciang bek. Tun zong ki-en leng pawlkhat a tak keuhkeuh ciangah om om ding na hi ve ua. Aw, hehpihna bel tel mah ing. Maisakna bel tel mah ing. Sihna manna nei leng vantung tung mah ning. Tua ciangte pen a tak keuhkeuh ciang ahi ve. Tuate nuntakna khat bel i pianthakna tui ciang hi a, kha in hong sem mah e. Tua kha nasepna pen ei mawh kiphawkna ciang, gupna ngah kitelna ciang, tua zawh Topa, gupna ka ngah zawh nungsang, ka Pa bangin, ka Pasian bangin nungta nuam ing cihna, tua ah dangtakna hong pia inah, tua ciang pawlkhat kiom hi. Tua pen a lui tui a tak keuhkeuh ciang hi pan hi. Tuni takinah na Khristian nuntakna na en leucin pawlkhat a tak ciang beka om om ding hi hang. Bang hang hiam cihleh, tua a tak ciang thupi kei cihna hi kei. Ahi hangin a tak ciang pen Pasian in hotkhiatna hong piak pen tua ciang bek ding hi lo. Vantung tun nading bek hi lo ei ve, ute naute. I pianthakna pen hih leitungah Topa tawh hih leitung pen vantung a suaksak dingin na gam hong piang hen i cih pen maw, vantung pen hih lai-ah a om dinga, tua tawh ei Pasian ta khat omna peuhpeuh vantung a suak dinga Topa in a deih ei ve maw. Tua mun tak hi. Tua hangin Pasian ta om napi, hell sung tawh kibang gige cih pen a hi thei ding hi vet lo maw. Tua nuntakna, tuni-in ah tua ciang khatna hi maw. A banah en ding hi leng, a nihna, ka siak mit ciang ci. A tui pen tong 100 teh in ah, tua a lui pen a tak keuhkeuh ciang pen pan tong 100 teh in ah, a lei, tua a tui a sik leh a siak mit ciangah thu kei ve. Baby Christian a paita maw, amah le amah kivak thei, Lai Siangtho sim ta, thu ngen ta, ama khomkhom a mission khawng vei tua ciang, amah in ah, awlmawh nei veng aw, kei bang lo teng Pasian a dingin, Pasian angsung ka tun zawh nadingin cih ciang khawng, tua baby Christian pen siak mit ciang khawng hi nuam mahmah hi. Ahi hang baby Christian pen maw, naungek Christian pen a nawngkaina a na duh ciang kap lele. Kap thei ahih manin ah, a kah ciangin mi an piak ding a ngak hi a, mi tungah kinga luai tua, naupang Christian, naungek Christian i cihte pen mi an piak bangbang, a khum pia le zong valh, a duh khol lo ne le zong valh ding hi mawk e, a piak bangbang. Tua ahih man teel thei nai lo ve. Tuni takin ah ute naute, na Christian nuntakna maw, tua siak mit tan ahi ding lauhuai mahmah. Pasian in bel a thuk zaw a hong tonpih nuam e maw, a thuk zaw a hong paipih nuam e. Ahi hangin i tunna ciang pen tua siak mit ciang khawng bekah i na khawlkhak ding lauhuai mahmah. In ah hih Ezekiel in ah tua siak mit ciang pha ci. Tua zawh ciangin ah, a ban a man a gen ciangin ah tong 1000 mah teh leuleu a, ka pai leh ka khuk ciang pha ci. Hih lai-ah bang gen nuam ka hiam cih leh a khukdin thei Khristian khawng, veina nei Khristian khawng, ama khuama, amah le amah a kivak thei ciang Khristian khawng maw. Ama Khristian nuntakna, a pha a sia zong a teel thei Khristian khawng hi in ah, ama nuntakna picinna ciang khat ama khuamin a nei tawh kibang hi. Ute naute, pawlpi sung khawngah hihte ciang hong om ciangin nuam tuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh siate adingin zong tha dawn thei ta e. Amau zong awlmawh nei thei, vei khawng nei thei, muh khawng nei thei. Tua pen tua ciangah khukdin thei uh ahih manin, laibu khat a min Kneeling Christian kici om a, a laibu min a gelhpa kithei ngei lo hi. A gelh pen in a min koih vet lo. A hiang tua Kneeling Christian pen sim teitei dingah a hoih mahmah laibu khat hi a. Bang hang hiam cih leh a khukdin thei Khristian in ah na a zawh dan, gual a zawh dan, a khukdinna pana dingkip thei ding ahih dan maw. Na din lama dingkip thei lo na hih leh khukdin sukin ci ei ve man. Khukdin sukin. Tun zong i Khristian nuntakna ah dingkip thei lo i hih leh khukdin leng kizo ding hi ci ei maw. Oswald J. Smith in bang gen hiam cih leh Topa Jesu in leitung khempeuh ah pai kawikawi unla a cih kammal pen na khe tawh va sik in cihna hi kei, na khuk tawh va sik in a cihna hi ci. Ute naute, na lupna gei khawnga na khukdin ciangin Kawlgam tung pahpah lel na hi ve. Amah visa zong kul nawn lo. Russia khawng zong maw, khukdin suk leng Russia kitung thei e. Tua khukdin Khristian in ah Pasian adinga na lamdang tampi mah ama khuamah sem thei e maw. I nuntakna ah a khukdin thei nu le pa, nupa khawng a khukdin khawm thei, Pasian adinga tua Pasian buan thei, Topa aw, tua lui pen hong ngapsak inla maw, tua lui sungah hong bualsak inla, tua lui pen hong tuansak inla, ka khuk ciang bekah maw, kei nuntakna ah, aw Topa Kha Siangtho aw, ka khuk ciang bekah na hong sem in, kei nuntakna ci leng bel a lamdang khat hi. A bana en ding hi leng bang om hiam cih leh, pai inteh. Ok. Ka kawng ciang ci e maw. A ban i et ciangin ah ka kawng ciang ci. A kawng ciang tung ahih manin ah, Kha Siangtho in ah a luah Khristian cihsak nuam hi hang. Kha Siangtho in ah ama nuntakna a uk, Kha Siangtho in a makaih, Kha Siangtho in a hopih theih, Kha Siangtho in veina khawng a piak, amah ah Topa thu ah lungdamin, a thu khumsa in, a thu ah nopsakna ngah in ah, Lai Siangtho sungah na thu pen ka kamah ka ne a, khuaizu bangin khum ka sa hi cih khawng maw. Tua ciangin Late sungah na thu pen kham sangin manpha sa zaw ing, ngun le kham sangin manpha sa zaw ing cih ahi zong, tua manpha sakna khawng, tua kawng ciang nuntakna, tua bang om hi. Tua kawng ciang pen in ah a tui hat mahmah ta hi, kawng ciang pen ah. Ute naute, lamdang na sak, na sa diam thei keng in ah, tua a tak keuhkeuh lel pen tun kawng ciang pha ta ahi ve, a lui pen. Pasian a i cih pen khang lel ahi ve. Amah kuama huh kul loin tua lui a tui pung lel hi. A tui kibehlap lel hi. A tui lui dang khawng va kawm se loin ama a biakinn pana hong paikhia a tak keuhkeuh lel pen tun kawng ciang dawng khawng hong pha in ah, a tui lamdang mahmah hi. Tua bek hi loin ah, a ban i et a hi leh bang ci hiam cih leh, aman ah thuk lua ta ahih manin ngap theih ding hi nawn lo, a tui ka pek kul kei, a tui ka van kul kei. Ute naute, a tui pen kawng ciang ahih leh en a tui uk thei lai. A hiang a tui thuk lua ta in ah, a tui in ah hong tum ding ahih leh a tui deihna tawh pai kul e. A tui in uk ahi ve tua pen. Tuni in ah hih lai-a hih ciang a tungte pen amau Khristian nuntakna tua lui in ah amau a zat maw, tua lui in ah a zatte hi in ah, tua lui thahatna tawh nungtate hi in ah, Khristian kha in ah a nuntakna a zat. Hih ka gen ciang pilvanhuai mahmah in. Bang hang hiam cih leh tunai-a ci mawk leng, thugen tampi pen kha vangliatna nei le kilawm tak na lamdang piang mah hi. Ahi hang Lai Siangtho a kinga i sak leh na kinga khol loin, pawlkhat bang a lamdang mahmah pen, amau a dinga disciple ci numei khawng, nungak melhoih khawng na la-in tuate khawng zantenga na luppih leleh, healing khawng mah nei e. Mi khawng zong khatpa bangin misi zong thosak ing ci kei e. Ahi hangin ah, tua banga zahmawh khawnga kizang veve, sum le pai lahauh cihtak hau e. Tuni-in ah tua kha pen bang kha hi ding hiam? Ngaihsuthuai mahmah. Topa kha in a uk i cihte pen, ute naute, saw lahna om lo ei ve. Lai Siangtho sunga a diakdiakin Thuciam Thak sunga khamite pen, kei hong en ve ua, ka khamit dan a ci khat zong mu lo ding na hi ve ua. Kha tawh kidim un a ci ngampa sawltak Paul nangawnin khatvei nangawn kei kidim ing ci lo e. Bang hang hiam cih leh, mi in Pasian pen a muh taktak ciangin ah, ama a a kisam zaw mu toto lai e maw. Ama a kisam zaw mu ahih manin, ama a thupi kisak nading khawng, lian kisak nading khawng om loin, tua hangin Zomite a dinga tuni taka hih lai-ah i gen nop khat, zan nitak tawm khat hong gen ing in ah, Zomite i buaipih gige pen kha letsong teng hi in ah, cidamsakna, kamtuam pauna, ahi zongin ah mailam hong tung ding thugen theihna ahi zongin, tuate 26 valte pen a thupi lo hi lo. Ahi hangin Pasian in ah Kha Siangtho letsong hi in i kisak theih nang khat zong om lo. Tu laitaka thu hong gengen pa pen kei, Pasian in ah tua dinga hong piak ahih man, tua hanga ka kisak nang om tuan lo ve. A kha letsong a zang hi lel kei ve. Maw. Ahi zongin ah a kha gah tak pen ahi ve a lamdang. Kha gah nuntakna nungta lo a, a letsong cianga bual i hih ding lauhuai mahmah hi. Hih a kha gah Topa in ah ei nuntakna a kha gah sunga nungta dinga hong deih maw. Hiah Galati a lian 5na hong en samsam leng, Galati a lian 5na, tuni takin zong tawmcik khat tua pulak nuam ing in ah, a lian 5na, a neu 22na, ahi zongin Kha Siangtho gah in ki-itna, lungdamna, nopna, lungduaina, migitna, hoihna, goodness, ama nuntakna Pasian in ah a sungtawng pana hoihna deih ding, muanhuaina, tua ciangin ah nunnemna le amah le amah a ki-uk zote. Kha naktan lua in ki-uk thei nawn lo cih khawng tawh zong kibang lo mawk e. Tuni takin ah tua a kha gah pen ahi ve, i gah zawk nading. Tua pen mah hi i delh ding tak pen maw. Tua hangin ah hih lai-ah nang hi nawn loin kha in ah nang hong uk tak ciangin ah thuman thutakah hong paipih ding hi. Ei met nading bekah kha in na sem lo hi. Kha in na hong sepna pen kei met nading khawng, kei a sim thama ka met nading khawngah kha in hong tonpih ding hi lo hi. Pasian gam met nading hong tonpih ding hi maw. Tua ahih man hih gamah zong America ah a dahhuai mahmah khat pen sumna kizon lua e, a mikang sungah zong. Ei a bel thu khat zaw in ah, ei a bel gen loin koih zaw ni in ah, mikang sung bangah zong na sum dollar 1 nong piak leh van kihong dingin dollar 2 hong kikhiat ding hi. Ci iu eu ngam khawng om e. Tua bangin ah tua a ci tatate lah vanleng nih le thum, nga tan sagih tan a nei zong om e. Kisam lai maw? Vanleng bang hanga kisam a cih leh, ka khualzinna ding ci. A neu na nih, na neihsa thum le lite bang hang, gamdang zin ciangin a tui thun thapai kul e ci e maw, gam tuamtuam ah. Ahih leh tua thun lel lecin bang ci a cih leh manlah lua ka hih man. Manlah lua na hih leh Jesu sang manlah zaw na hi ve leh. Jesu pen khatvei bek lano tungah tuanga tua cih lo a khe tawh pai ci e. Tuni takin ah amau ko hi lo kei ve. Ahi hang a sum nget tangtang uh ei ve ka dahna. Tua in ah Pasian thugen teng khempeuh nopmawhsak e. Pastor kici, ahih kei leh thugen a vak suk vak to i cihte khenkhat amau ngim bel a tuam hi kha inteh. Ahi hang tuni takin Pasian gam a ding ei ve gen. Maw, sum thu tawh kisai hi lo. Vangliatna na neih leh zong Pasian gam a dinga tua vangliatna ahi ding. Siamna na neih leh zong Pasian gam a dinga siamna ahi ding. Neih leh lam na neih leh zong tua Pasian gam a dinga hi ding. Paupu gam hi lo. Kei gam hi lo. Tua i tel leh a tuama Pasian in ah tua pa huh in, tua nu huh in, tuate kipawlna huh in a cih ahih leh bel thu tuam. Doctor Billy Graham te khawng amau nuntakna a lamdang tua banga ama a ding khat zong hi lo. Hih lai-a ong sipa, hih lai-a a han i muhpa pen Doctor Billy Graham, evangelist of the gospel ci hia. Lungdamna thu a dinga lungdamna thu gen siapa ci mai ni na. Ei han ah Doctor Billy Graham hi leng a mual suang khat zong hawm thawh ding e. Zomite Billy Graham banga minthang khat om leng bel ka lai sai mual tungpi khat tan i thugenna gam teng zong gelh suk de da ding maw. Amah ah Pasian thugen hi ziau lel. Lungdamna thu gen pa hi lel. A han bekbekin zong tam gen sa kei ve. Ei a Zomite han khenkhat ah a dam sungin mi eng lo hi cih khawng kigelh ngam zen e. I en ding zong mu ban lo hi lam thei lo a. Ei khua khawngah buh bung 1000 nei i cianga i tate khawng i tute khawng tul cing khawng hi pah lel maw. Ahi cianga a dam sungin buh bung 1000 khokhia hi, en nei lo hi. A laisai. Ute naute, i tangthu pen maw, ngaih baih lua e. Ngaih baih lua. Tua hanga Pasian in maw ong zat ding pen ong zang mah inteh tawlkhat sung. Ahi hangin ah zat paisuak ding tawm hi ve a hang bel. Tua tuni takin ah Topa tui aw, Topa lui aw. Kei ong tum na hih leh maw, tui in ong tup leh hih lai-ah tua thuli gen nuam e. Hih tui tup ciang na tun tak ciangin ah nangmah in ah nangma tui pek theihna hiam, nang siamna tawh kisai nawn lo. A lui pen a tui khauh lua ta ahih manin ah tua tui thaneihna ah nang na bualzawk kei leh nang deihna bang a pai thei ding hi nawn lo ci e maw. Tua khatna hi. A nihna, hih lai i tun tak ciangin ah ei le ei kisupport thei nawn lo. Cihnopna ah a tui in ah ei hong domtoh ding hi zaw ta. En a tui hanga ka pek zawh laiteng tui pek kisin tawh, kisinte na muh leh, ko tate ken hilh kha, Toshi Mang zong hiah America hih tui pek ding sinpih kha e. Ama kiangah bang gen ka hiam cih leh, Mang, a tui pek kisin na muh uh leh deih khop a pang ahi ve uh amau. Pek sausau kei. Tuan sausau kei. Mang kianga, Mang, na pek zawh mana tui in hong lam ding hi lo. A tui kilamsak in ci kei ve. Nang a tui tungah kinga zaw in. Tui pek siamte na a tui tha ah kinga zaw e. Ei tha hi lo maw. Tua i kingak leh a tui in hong pua zo mahmah na hi lel e. Tua pen hih lai-ah a tui tha in a pua kei ta. Amah in ama thu a, a cih nading, ama ut thu a, a sai zawh hi nawn lo maw. Tua bek hi lo in ah, A ban, ok. Hih lai-ah nangma deihna hi loin, nangma deihna pen a lui tui hatna na ah pai dingin ah nang na kithawi kul a, tui in ah nang hong tonpih ding a, tua bek hi loin ah, hih lai-ah bel a lui in nang pua hi ta hi. Ute naute, tuni-in ah hih ciang tung ding Khristian nuntakna, a tak keuhkeuh pan siakmit ah, siakmit panin ah, a khuk ciangah, a kawng ciangah, a tui in a tup kei, tua tan tung dingin ah Pasian in ah ei i nuntakna hong khualzinpih nuam e. I tunna ciangciang lungkia kei ni. A iang khualzinna pen na thuman le manla ngei ve. Na thuman kei le tua munah tang den ding nei ve. Siakmit ah zong kum 100 tan theih ding hi. Bang hang hiam cih leh thu mang vet kei leng tua munah siakmit munah om den ding hi. I thumanna in ah manlangsak a, ahi hangin kha a picinna pen, ute naute, zan khat thu a picin cih om thei lo hi. Zan khat thu a, siakmit panin ah, a tui pekna ah, a cih nading om nawn lo cihte pawl om tuan lo hi. Amah Pasian in i nuntakna, i thumanna tawh kizui-in aman ah ei nuntakna na sem hi. Tuni takin tua i lungsim ah ngaihsun in ah, i zawhna lamah mi nih tangthu hong gen nuam ing in ah, Charles Finney pen Pasian kha tawh dimna a ngah pah mi hi in ah, amah Charles Finney pen Sydney hi, ama siamna lawyer maw, Sydney hi. Ahi hangin hong pianthak tak ciangin amah in ah bang gen hiam cih leh, a thungetna, gam sung a thungetna, thu khukdin a thu ka nget leh Pasian kha in hong lawngin ka mawhna maisak zong kitelin, maisak ka kitel ciang bek hi loin kha in ah hong dim hi ci ei ve. Kha in hong dim pen, feeling, a dim pen nak dim lua ahih man, ama gen dan leh hong nak dim lua ahih man, Topa tua zah ka ci hi ci e maw. Ei pawl bel hong nak dim lo lua ahih man kilehbulh mahmah e. Topa tua zah ka ci in, ka ding to in, inn cih a ka pai leh vasa hamte in ah Charles Finney, Charles Finney ci a, a vasa hamte nangawn kei min loin ka za hi ci. Hong lungdampih hi a ci nuam ei ve man. Tua pa in ah bang gen hiam cih leh hih lai-ah aman zong Kha Siangtho dimna tawh kisai a gen ciangin, kei zong tua bangin ah kha tawh dimna ka tuak a, ka pumpi le ka kha ah. Kei mahmah in ah tua vangliatna lianpi ka tungah om cih ka thei in, tua munah mi tampite a dingin maw, hun zatnate ah immediate conversion, mite kikhelna tampi piang hi ci ei ve. Ama kha in a ompihna a dim manin maw, tua kha dim manin ah, mi tampite i kikhelna piang a, ka kammal pen thaltang sik tawh kibanga kigak khawm hi le kilawm, mite lungtang sung a deng dingin kammal Topa in ah hong pia a, thu ka gente pen in ah namsau in a sattan bangin ah tua bangin sattan a, ahih kei leh sek bangin ah, suang a sat bangin ah sat in ah mi tampite in tua pen Pasian na ka sepna mi tampite in tua hi hong ci ding uh hi a ci ei ve man. Tuni takin ah kei a dingin zong kisam e. Bang hang hiam cih leh Topa na thu gengenin gimna ciang bekin hong gensak ken maw. Pasian thu gen pen a gim ciang bek khawng a zong gen thei e. Ahi hangin Topa aw, hih lai-a a kammal sek banga, a kammal banga, thaltang banga a bun thei dingin ah tua bangin hong zangin, cih dingin ah kisam mahmah e. In ah aman bang khat veivei ciangin tua banga thaneihna nei loin, tua banga thadimna nei loin ka om tak ciangin ah, kei tua ka thungetna mun mah ah va pai in ah maw, va pai in ah Topa kiangah thu ka nget ciangin ci. A result dimna hong pia kik zel hi ci e maw. Aman ah ka hawm ciangin, Topa kiangah amah buan dingin ka pai-in tua mun tektek mah Topa in ah dimna hong pia kik zel hi ci. Tua hangin ah tuni-in ah thungetna tawh keimah le keimah kineusakin Pasian tungah huhna ngenin ah tua banga thu ka nget tak ciangin nosuahna Topa in hong pia-in tua pen kei nuntakna ka tuahkhak nuntakna hi. Pasian sungah nungta Charles Finney in ah ama a a genna hi. Thungetna Topa hawm ing ei ka cih ciangin tua banga thungena ka va pai ciangin Topa mah in ah kei hong dim kikin nosuahna, thaksuahna Topa in ah hong pia. Tua pen kei experience, ka nuntakna experience hi ci. Tua ciangin ah D. L. Moody a na gen lai ni in ah, Moody pen in ah bang gen hiam cih leh lungsimah kisaktheihna khat zong om nawn lo a, tua kisaktheihna khempeuh a hawm a ka paihkhiat ciangin kei deihna le keima lunggulhte khempeuh paikhia in ah Topa deihna bangin amah ka belh tak ciangin ah Topa in ka lungsim kiu khempeuh ah ama kha tawh kei hong dimin tua banga kisaktheihnate, lungsima leitung lunggulhnate ahi zong tuate khempeuh om nawn loin Pasian in ah tua banga ka om ciangin leitung in ah hong luah a, ahi hang tua teng khempeuh ka paihkhiat ciangin Topa in ah kei hong dim kik zel hi ci maw. Tuni in ah Pasian mizat Chicago a hotel sunga nitak lam nai 3 a a thungetna hi in ah D. L. Moody in ah, Topa aw, na nasem dinga hong sam na hih leh kei a tuam vetin ah hong lawng in. Bang hang hiam cih leh na nasepna pen kei sep zawh ding hi kei, nang sem in, kei zangin sem in. Ka hotel ah ka ngakin Pasian in ah kei hong lawng hi cih ka thei in. Ci ve, kei hong lawng hi cih ka thei in. Tua ni a kipatin ah ka nuntakna kilamdang hi ci e maw. Ute naute, tuni in ah tua tui, tua lui, damna lui pen nang kiangah na sam nuam maw? Topa a thuk zaw in kong tel nuam hi maw? Kong tel nuam hi, kong experience nuam hi. Kei nuntakna a thuk zaw in ah nang hong ciam nuam ing, nang tawh tonkhawm nuam ing ci-in ah Topa sam leng cih tua tuni tak hun ah i kicialna hi. Dena i lasak phatna la nong tel cih pen Pasian kammal, Late nambat 139na tawna kiphuak zong hi a, nugil sungah Hebrew Lai Siangtho pen in ah ka sin, ka lung, ka kalte na bawl lai-in a omna munmun dingah na koih hi ci. Nugil sungah khui tuah ci ei Lai Siangtho ah kici in ah, a yang a Hebrew Lai Siangtho in ah ka sung ka lai a, vital organs maw, ei nuntakna dingah a kisam phadiakte a munmun ah na koih lai nangawnin hong telpa na hi hi. Tua Pasian pen tuni in ah ei Pasian hi a. Tua laphuak Sia Sian in ah i Lai Siangtho deih mahmah Jeremiah 29na tawh zong phuak khawmin, ka mailam na gelnate a sia ding gel kei teh, a hoih ding hong gelsak Pasian hi teh. Bang hanga hoih tung lo hiam i cih leh Pasian gelna ei i kipiak loh man hi gige maw. Ei tua a pai loin ei gelna khat tawh eima thu a i pai manin a hoih a pha gel Pasian a koppih thei lo e. Tuni takin ute naute, hih la i ki-apna la hisak ni in ah nong tel. Ka deih mahmahna pen ka min nangawn hong thei cian hi maw. Min min khawng hong tel tak ciang bel hong tel mahmah ta cihna hi in ah, tuni takin tua Pasian in nang le kei a tak keuhkeuh ciangah om lai ding maw? Ahih kei leh siak ciangah om ding maw? Khuk ciangah om ding maw? Kawng ciangah om ding maw? Ahih kei leh Topa, kei na tui in kei hong tum henla, aw Kha Siangtho in kei hong zang henla maw? Topa in hong zat, hong dim, Pasian in hong dim ngiat Khristian, thuciam thak Khristiante pen a kidim phitphette ahi ve uh a, a kim khat khawngah vakvakte na hi lo uh maw? Tua ahih manin ah bangbang sem ta le uh zong amau nuntakna a dimte ahih man Tuni takin tua worship team in ah phatna la tua ong makaih kik un la maw. Ute naute, tua la i sak sung mah in ah Pasian kiangah i ki-apna in ah hiah ahi khawng mah dingkhawm ni in ah. Bang hang hiam cih leh Jesu in mi a damsak dingte khawng sam tektek e. Lamdang mahmah hi. Topa in ah a ut leh sap lo a zong damsak ziauziau thei napi, a sapte bek dam, a paikhiate bek, a kipiate bek dam ahih manin, hih nong tel cih la i sak sungin ah kei ki-apna khat nei nuam ing a ci teng, Topa mai mah nong pai ding uh, i mun toi ta leh zong, tua bangmah in ah Topa ki-apna nei ding hi hang.